Aqkaq zurgawr, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Nawr hawlaer ghae-eu video heu-aq, laqkhaq shaer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq mae. Nawr kawvpir dzanrdov-awr nae aqcawq-anr bifnaeq nya nar, ngamaf khawf laqkhaq shaer duidui ma. Miqyaer-euq yanrkhawf maqlaeq, dzoeqdzaq-eu yanrkhawf maqlaeq ni, ngamaf nae dzanrdov taq-euq zeur-awr aqcawq-anr bifnaeq nya nar, muiqdui dui mae. Miqyaer nae biftaq-eu buq-ir jeq yanya paq-aer ghae-eu aqkaq tsawrjeuq, mir khoertav yawmyaq ghaq jawrluf-a siq. Ghaqpyawq yawmyaq jeq pawnae yufmawr bikeuv-ir nya mae. Video heu khawf tiqjeq ghaqpyawq mae. Aqkaq zurgawr, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Miqyaer gar mr gar bikawf bikov lar mawf mir-a. Miqyaer nae laeqhmq taq gar-anr yawqghaq navluf guvlar-awq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq khawf maeqkawq gmr kar-eu, nawmaf ngamaf-anr heuma pawnae ngaeqcawq laf nya mae. Nawq nae noeqtaq-euq navmaqtser nawr aqkaq tsawrgawr nae gharduq guiqlanq pyeufnya mae. Nawr hawr-eu ngar buq-ir-eu jeq maqya-eu tsawrhaq-anr buq-ir-eu jeq bikeuv-ir nya mae. Nawr garheu-anr cawba naeqlaf nya mae. Sarkir kamq-eu dawq jav nar, naqgaq pawnae dawq ngaeqcawq laf-awq. Sanqbof khawf bof laf-awq. Ngamaf guisher haw-awr nawq-euq sarkir kamq dawq aqcawq gharduq guiqlanq pyeufni arbar tawqle ma. Ngamaf naeq-aer gmlar-awq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqkhawf ghaeni gharduq gmlar-awq. Tiq, tiqnan lafkhoer yawteq naqli ngaq peu khawni guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq. Nyiq, khar ghaenya-euq lof-aer pyurdamq damq naeqlaf yawq. Smr, janrdov taq-euq CD, DVD joer-awr aqcawq-anr bifnaeq-awq. Guiqlanq huiqluf